Hello friend, no joto no bahai tongbai, joto kaham tongbai na hini khaklai no joto no lamsobo teisa tu juti prasar blog ko ang tini man bukra jongni khum gulab khum phunugoi sengo tini ni video je nai tongmani please subscribe te share khlai didi tini ang phunungnai nongno thaisungni singra swnamani o singra market si thogo iko ang mo mosla na habai kya singra swnamna bagoi singra hangke thaisung singra hangke kisa koi okna nango ang puila no shopping na hasinai atta monka atta na haka kisa sa 400 gram ni jaga angka som kisa di rekha oro thok kufur 2 chamuch ni jaga riwoi ang kaham kai shopping na hasinai tabo pulan thok bai somno kaham kai shopping na hanai ulo iko jira kisa sadi rekha thak tui kisa kisa riwoi shopping na hanai komo hai keyoi mo tabuk ang serepsa thuklubui toni rinai asani ang singrani mui songna hanai niko mon nahaka thaisuk monka alu toinoi ang tagoro kuchi kuchi khai raina hasinai rubu rubu khaioi mohai ke alu no sikang bela raina hagranai ko alu no kowoi ang kaham ke sebui na hasika alu butui khibui ma angola tiksa sui bo sipinai teisa sui sikang kai te alu koi thaiya chaksai thaiya gamo tabuk thaisuk raina hasinai thaisuk kumun thaisa na hama kom hinai ang te thaisa na haka thaini rekha ro mo tabuk ang singrani mui songna bagui na haka thok kisa sa chama thok luklai na haka pulan di rinai jira kisa sa sombas tamong ka horua bwchwlui thangna hasinai pias kisa bangkro khoro ke raina haka ang pias no rawi kisa yakbai sukrubui na haka tak di risinai iko moso kwthang rajak mo haching chikri mikri khe rajak risum bikring bikring khe rajak obo jotono khichoni bai sinai kahama khe kolui taburi risinai alu rai tonimani mo hingke thaisuk ta jotono kahama khai tingtang khai kolna hanai tak risinai ojon sak som
आलु अर्धेक मुखा ता सेरेपसा तिकसा फानो कलई उनको खलबइन हासिनाय मजिना बागै इको ताबुरी रिसिना आं मसुगुरि सुतुई ते जिरा किसासा Tagora tui kisa ri risinai mosla munan bagai mohingka goram mosla kisa tui kisa sari rikha mosla muntung hinai ko mohake mosla ri goi haka tak serepsa mosla munan bagai kholop to nisinai mosla munchi thangka tagmo chini kisa sa khoroi rioi amo tak gas ni hor buthari sinai ani singra ni bagai mui ready to ma bahai nokhori tongha tangna haka ang ani ata sapik toni mani obono tabuk ang thokisa sa thokupu yago naharoi ang obono tabuk awan belowin hasinai mo ata no ang sapik puro kisa rak thotoke sapik na haka iko mohaike kisa patla sisi kayoi tak bangai haike dolin hasinai taburi risinai omui songtoni mani pias ni thaisuk mui no iko mohaike thuklum haka kaisa kaisa kai omte haike joto nang senam na baisinai tabuk ser na hasinai thokufur bai sena bagai ang thokufur na haka kisa bangro koro khaye iko tuksa thok kaisa kaisa kai ser na hasinai please an video no subscribe te share like comment khlai ridi bahai ke khaike charo iko ani singra reading thanga thaisung ni singra mohai pura chrum chrum khai ko saka khai iske mohai kha norok mohai ke khlai chai nai mano belai ke kothok se nok joto na hambai।